ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne diesinku di november. Awe nos ta parti luna november na dos. Trinta dia tin, awe nos ta parti net na dos ku su diesinku dianan. Dos evento ku hala mi atencion awe ku nos ke atende un ratu prome ku nos bai ku turno liber ta e hecho ku na Kòrsou. Mi di ku felisita a habri awe Cent Curaçao Cent kome? Medical Center ku ta e hospital nobo manera ku Curaçao Medical Center. Na Kòrsou no? Awe, awe la. No, no, asina yama. Nan ta wardando pa nan bay duna e nomber di un dje un dje mediconan di renombre di Kòrsou. Nan ta scoge entre señor Bob Pinedo, anyhow, diferente nomber nan a nombra. Nan mester bay ascende. Y otro ta un logro grandi di PWFC, cu ta e sindicato di cu ta representa y APRI. Ku ta representá e trahadónan di PDVSA riba isla ku manera tur sa ku ta bai sera. Bisa ta nochi esa? Si. Dus mi ta bai papia ku Angelo Meijer ke ta presidente di PWFC. Si, dus mi a duna bo e number? Warda un rato. Sinku diesun 53 diesocho. Si, e number 53 diesocho. Si, mi a duna e number bes. Si, Kòrsou a hawe abri su su hospital nobo, un joya. Ora mi ta sinta wak e, mi a kompartí ku Glenn tambe tabata emoshoná, sigur sigur emoshoná. Despues 164 aña ku sùrnan a sòru pa kuido médiko pa rònt Antias, awe yega un fin na e periodo ei. I bo ta mira ku den man di propio, nan yama e propio Kòrsou, su sentro médiko a nanse awe. Nos a komprendé nos mes un bai, pero nos a komprendé ta un joya di un sentro médiko ku hopi fasilidat, hopi grandi, hopi teknologia moderno. Dus ku ojalá un kuido optimal pa esnan ku a bira malu tantu di Kòrsou i esunnan ku lo mester bini kisas djafó, inkluso kisas di Boneiru tambe ku lo bai pasobra mi ta kere ku en bes di bai manda leu lo bai opta den promé instansia pa purba manda e pashèntnan ku tin mester kuido avansá na Kòrsou si si esei por brind'é meskos ku ta e kaso ku nan lo manda pa Aruba i ojalá E baimentu di Colombia lo baha pasobra esei ta kostando hopi hopi sèn. By the way nos lo bini bèk tambe riba henter e área di kuido ku e dianan ke trobe ta den lus negativo aki riba Boneiru pa diferente motibu tin kosnan natural ta kosnan individual ta pasando pero ku tòg ta krea un situashon bastante ferfelu pa loke ta trata di e asunto e asunto aki di kuido médiko. I manera bo bisa e di dos item ta mi ke bai papia ku presidente di PWC ku ta e sindikato ku ta representá e trahadónan huntu ku APRI trahadónan na refineria Isla na Kòrsou ku un logro grandi di nan awe. Angelo kompañero bon tardi bon bini nos programa. Señor Willem, bon tardi. Bon tardi n'e radio oyentenan. Un felis dia na e pueblo boneriano. Awe na Kòrsou dos kos ku a hala atenshon ta apertura di e sentro médiko, pero esun ku pa mi a hasi un impakto grandi ta ku meimei di e insertidumbre e inseguridat kiko ta bay pasa despues 31 di desèmber ku refineria Isla, pero muy en partikular kiko ta bay pasa ku e trahadónan i nan famia ku tabata bibando tòg den momentonan bastante di angonia, ba trese via medionan Un noticia bastante alentador. Kiko a pasa? Bon, mi tin ku bisa for di na sètèmber partidonan a kuminsá sinta huntu pasobra tin e ofisialnan a bini di PDVSA manera ora ku nos ta negoshá un pakete di kontrato kolektivo. Nan a bini akinan i nos a palabrá ku dia pa dia 31 di òktober e pakete mester ta kla. Di nan parti nos no a tene nada, pero e PVC ku API a tuma desishon kaminda ku nos ta bula bai PDVSA na Lakampiña pa konforme palabrashon nos terminá esei. I mi tin ku bisa bo esei a tuma lugá tambe, di kual awe nos a presentá e logronan ku nos a logra na PDVSA siman pasá. El a impreshoná mi pasobra ta diferente kos tabata riba mesa. Bo ta tin asuntu di sesantia, bo ta tin asuntu di debenan, debenan di skol, debenan di kas i tambe e aspekto di lei ta bisa bo tin ku baha ku 65 aña i PDVSA a mantené 60 ku a kria un gap ei pa esun ku a baha ku penshon. Kiko presis boso a logra? Bon, mi tin ku bisa bo, fe ora ku nos a yega einan, PDVSA a pone su konsiderashonnan riba mesa komo un kompania manera semper nan a kumpli i bo ta duna mi un oportunidat pa mi bai un tiki den nan ya pueblo tambe ta komprondé ta kiko ta ta. Kaminda PDVSA ta bisa ku tende nan semper a respetá e leinan di Kòrsou i e leinan di Amesesantia i ordenansanan pa terminashon di empleo. Nan a respetá kontratonan kolektivo i kondishonnan general pa e grupo di staf. Nan a balansá e efekto sosial ekonómiko kon trahadó i e penshonado ku for for di na 2016. A reflehá e aspekto ku PDVSA Isla tin via di entre otro Kurason pa Komunidat a tuma na kuenta e preokupashon di nos trahadónan pa debenan di housing plan i estudio di nan konsekuenshanan, a konsiderá Distribushon ekitativo di un plan integral di kompensashon a tuma na kuenta difikultat di haña empleo na edat mas haltu. Solisitut di sindikatonan hasi dia 23 di setèmber na tum'é integralmente, nan a konsiderá e situashon finansiero di PDVSA tambe, di kual mi tin ku bisa bo nan a paga, nan ta bai paga e trahadónan sesantia manera lei ta preskribí. Ta tin hopi problema pasobra tur hende tabata wak ki dia. PDVSA tabata bai entrega e plan di retiro na SOE, di cual e no a haci. E keme e trahadornan a sigui traha awor aki tur e cosnan ei ta bai wordo paga keme e tempo di preaviso cu nan no haci nan ta bai e trahador ta bai hina placa cash den su man. Tambe ta tin. Para un rato den esun di sesentí ei pasobra m'a tene un declaracion tambe di señor Martes di SVB cu a bisa cu si si PDVSA lo no por a paga E sesantia ei, manera ta kumbiní den pa lei, lo SVB lo a kibra. No, esei ta sigur. Ta p'esei tambe ku ora bo nos ta Kòrsou pa yu Kòrsou, anto nos di sindikato tin ku sòri pa Kòrsou sali benefisiá den tur kos i esei no ta otro segun ora ku PUC i APRI ta sintá na mesa. Tambe nos a sòri pa Kòrsou no haña e sala duru ei i nos a sinta manera sindikatonan responsabel ku PDVSA manera semper nos a hasi negoshá pa nos por a yega di modo ku e sala duru ei no por bin pa Kòrsou. Ok, ke men e pidi a keda bon reglá, sesantia kompleto manera lei ta preskribí. Nan ta e pag'é i asta dor ku tin un retiro masal nan lo por paga algu mas ku e norm e loke No, lei. Esei esei tambe mi ta bai yega na djombe. Tambe ta tin un par di akuerdonan ku nos tabata tin e aña aki mirando ku ta diripiente barkunan no tabata bini. Nan no a kumpli ku e akuerdonan ei konforme cao. Ta un parti di nan awor aki nan ta bai kumpli ku tur den mesora. Ku nos yega na ku nos a yega na e reglo ki nan ta bai kumpli ku tur kaminda tur e kondishonnan ku ta tin ku nan keda sin kumpli kuné ki nan ta bai kumpli ku tur mesora. Tambe konforme lei bo dianan di vakansi ku bo ta tin ku tabata hopi òf tiki nan ta bai kumpli ku tur esei tambe nan ta paga e trahadónan e pago adishonal pasobra ora ku bo tin 25% òf mas al aflui bo tin ku bin ku un afluiingsplan di kual ku mester ta e ta bovenwettelijk awor aki tur trahadó ta bin un pago adishonal ku trahadónan bai di akuerdo kuné. E hendenan ku tabata tin e famoso housing plan, por ehèmpel, ora bo ta bon trahadó di Refineria Isla bo por pidi un fiansa na refineria kaminda ku bo ta paga bèk ku bo añanan di servisio, tantu pa un plan eskolar òf pa e asuntu di housing planning. E hendenan ku tin e debe ei ainda na refineria a wòrdu eksonerá di tur debe, tur e debenan ei. Nan mester paga, nan mester paga nada mas? Nan no mester paga Nan nada bisa mi mas. ta tin un hipoteek ta falta tres aña pa mi paga e tres aña mi ta mi ta librá. Sí, bo ta librá. Ok, perfecto. Anto tambe mi tin ku bisa bo na ora nos a negoshá na aña 2015 òf 2016 bo ta tin e asuntu ku gobièrnu a manda lei di sesantia ku 65 aña anto PDVSA a keda bisa ku nan si ta kere un trahadó di refineria mester paga ku 60 Ora nos a negoshá ku e pèrdida ku ora ku e trahadó paga ku 60 ke e no ta bini esei di SOB ku di e 862 florin, Refineria Isla ta pagando. E gap di sinku aña ei. E gap di sinku aña. Awor aki nan ta sigui paga e gap di sinku aña i e hende ku paga dia 31 di desèmber tambe awor pa sinku aña largu ta sigui haña e 862 florin ei pasobra nos a mustra nan ku ta e hendenan aki 34 aña pasá tabata na kuna na momento ku PDVSA a bini aki nan ka traha tur e kantidat di aña i nos no no por laga nan desampará tampoko i nan bai di akuerdo kuné. Loke mi tin ke bisa bo ta ku e plan di sesantia konforme lei la sali mas 41 pa 42 mion florin. Anto e otro puntonan tur ke bin seka a totalisa, ke mende a bin a bin seka un 69 miyon florin ku a totalisa un plan total di 110 miyon florin ku ta bin direktamente pa ku e trahadónan i nan kondishonnan ku ta suma ori un 160% riba e plan di sesantia ku konforme leinan mester a kumpli. Ke men 110 miyon e ta estra e sesantia, e bovenwetlike sesantia, e housing plan, no sorry, e e gap di penshon i behes tambe. Tur kos, si. Ok, e ta un total di, ok. Ke men, kon e trahadónan a risibié? Pasobra den e promé instansia trahadónan tabata masha séptiko i asta tin bia mi tabata tene mi kurason ta manera komo si fuera trahadónan a pèrdè konfiansa den sindikato. Ta tin un situashon bastante ferfel, a mi bisa asina. Kon kon el a bai awe meinta? Bon, el a bai pa aklamashon ku hopi aplouso, ku brasa, ku sunchi, kaminda ku den totalidat nan a risibí, nan a apseptá e. e pakete negoshá. I awe bo ta tin un sala yen? Awe nos ta tin un sala ful ful kolmá kolmá ku no tin hende pa pone niun kaminda. Ke men oke ke men trahadónan awe a haña un trankilidat pa nan mes i pa nan famia pa loke ta trata e parti finansiero di e posibel siere di refineria. Esei ta unu señor Willem. Awor aki nos ta bai traha pasobra si bo tende RDK papia nan tabata ke pa nos haña esei aki pa e gap ku lo bai bin. Tanten ku nan ta bezig ku un otro operador, nos no ta bay apseptá pa gap bini. PDVSA mes di su banda a bolbe saka un man bisa ku nan lo ke duna nan lo ke pa keda un aña mas i gobièrnu di Kòrsou awor aki ta esun ku mester kontestá. Anto e siman ku ta bini aki nos ta bay atendé ku gobièrnu di Kòrsou. Anto nos ta bay atendé ku gobièrnu di Kòrsou riba e parti ei i RDK. Ok. Ku bo sa, Gobièrnu di Kòrsou, lesa Minister President a reakshoná kaba riba e karta ku PDVSA a ofresé pa alargá e kontrakto ku un aña mas dilanti? No, mi no sa ku nan a kimen matene señor Delanoy paso dia ku e karta ei mi di ku bisa bo si bo nos tabata bayendo Venezuela e karta ei a yega Kòrsou. Awor ku nos a yega Kòrsou nos a atendé e parti ku nos a bai hasi, awor nos ta bai atendé e parti ei ku gobièrnu pa nan bai kontestá pasobra Unu, for di promé ku nos a bai, mas di sigur dos òf luna pasá nos a bisa nan tende, si boso no tin nada, pasobra nan a bisa ku nan lo ke yega na un kontrakto ku Clash pa fin di novèmber, anto nos a bisa nan si nan no yega ku un kontrakto ku Clash pa fin di novèmber, ki plan boso tin pa ku e trahadónan wardando boso bin kla? Anto nos a palabrá ku awe, dia diesinku di novèmber aki, nan mester a duna nos un plan integral. Nos skucha señor Delanoy a kontestá nos karta. na su forma, pero en por kere ku esei ku nos a bini di sesantia ei, ta e ta disidí kon nos lo tin ke utilisá esei ei. E ta wòrdu yamá, RDK ta yamá pa buska un parse stratégiko ku si esun ta entregá yabi, esun ta tuma yabi sigui koriente. Nos no ta bai apseptá pa tin un gap den e asuntu ei, anto mirando ku PDVSA a duna di konosé ku nan por keda wardando te dia e próksimo operador lo por start e refineria kore kuné. Un punto ku mi ta sera kuné ta esaki, Trahadónan ta trankil, un laat mi yam'é un saku di plaka, no ku plaka ta resolvé tur kos, pero un saku di plaka en todo kaso pa e aspekto material finansiero, nan tin sierto trankilidat, pero den mesun momento si no tin garantia di trabou nobo, sea kontinuá ku PDVSA òf un operador nobo, esei ta kaba. Tin un plan pa guia e trahadónan den esaki? Awel ta pa e motibu ei mes nos a bisa ku nos no ke bai utilisá e sèn pa e gap ei. Pa promé di yanüari nos ke trenta traha, pa fin di yanüari nos tin salario. Ok. Ok, pasobra e sèn no ta sèn di gobièrnu, e sèn no ta sèn di RDK. E sèn ta sèn di e trahadó. Anto e refineria Isla t'ei pa keda, nan mester sòri konforme e mandato pa nan ehekutá esei. Mi por keda sin laga di puntra bo prome ku bo sera, bo tin un kompañer, kolega vakbond na Boneiru ku ta di BPU ku bo tin kontakto estrecho ku nan ku tambe ta den mesun situashon no di siere pero so aki ta PDVSA ta doño, tin ta bo tin informashon ku nan tin atenshon pa Boneiru? Nan tin atenshon na Boneiru pero e situashon di Boneiru ta mas kompleho ku e situashon di Kòrsou pasobra na Boneiru nan ta doño anto na Kòrsou nan ta hür. Pero nan ta haciendo todo lo posible pa nan por sali dilanti pa cu e trahadornan tambe. Anto manera semper, si mi por yuda duna un man, mi tin cu bisa bo mi a papia cu e esun responsabel cu ta bay over di Boneiru. El a splica mi e complexidad, kico e ta bezig cune tambe. Ami semper y cuando mi ta para habri pa duna mi coleganan di BPVU man y nan tambe, di modo cu nan tambe por sali dilanti manera semper mas. Angelo, mi tin ku sera yama bo pabien na tur bo kompañera esunnan tambe di APRI ku a hasi esfuerso i pa a demostrá ku kaminda sindikato pone su man den un forma responsabel nan ta yega na resultadonan na bienestar i fabor di nan miembronan i den e kaso aki asta tur trahadó ku no ta miembro tambe. Sí, Nochi, danki, danki na e sosten i konta ku nos semper pa kalke eventualidat, entrevista i ayudo na nos kolega i hermana Isla Boneiru tambe. Danki. Esei tabata Angelo Meijer, presidente di e sindikato PWC na Kòrsou, ku ta representá e trahadónan riba Refineria Isla huntu ku su kolega di APRI. Nan a bini bèk awe i bin duna informashon na tur trahadó. Un sala m'a komprendé yená, kolmá ku hende, kaminda nan por a bin partisipá e notisia agradabel. En todo kaso ku e parti finansiero di e terminashon di trabou entre PDVSA i su trahadónan. Pasobra nos mester lubidá ku e relashon di trabou, sea ku PDVSA t'ei òf no t'ei, ta keda te ora ku bo terminé na un manera legal. I den e kaso awe nan a e parti finansiero di e terminashon ei a keda reglá den un, no nos bisa den un un handshake, no di oro, di ke kasi bo bisa di diamante pa e trahadónan, pero manera el a bisa no laga RDK ni gobièrnu kere ku e trahadónan ta bai drif riba e sèn ku nan haña anto anto yanüari e buraku ku ta bai krea pasobra no tin un operadó pasobra gobièrnu òf RDK no a logra haña un operadó nobo. Of no ke kontinuá ku PDVSA, ku e burakinan ke men ai nos tin tin problema pasobra tòg e nan ke haña sèn, anto nan por wanta e sla. Nan ta bisa ku dia promé yanüari e trahadónan ke drenta den servisio, sea di RDK, sea di Clash, esnan ku nan ta negoshá kuné, òf sea ku yega na un akuerdo ku PDVSA ta haña un alargashon di nan kontrakto pa asina nan kobra na fin di yanüari salario i no mishi ku e sèn den prome instancia cu nan a logra awe. Pues esey ta un gran logro y na final el a bisa cu atencion pa Boneiru tambe tin na Venezuela, pero cu e situacion di Boneiru ta otro debi na e hecho cu aki na Boneiru bo PDVSA ta doño di e compleho cu tin para aya na pabao ey, na Corsou ta huur e ta huur e, ke men Tin atenshon i el a duna tambe un bia mas na e sindikato BPU ku su presidente Juni Puriey ku tur ora ku tin mester nan por duna asistensia i ayudo komo gran koleganan den komo sindikalista. Un pabien na e trahadónan, un pabien na nan famia, en todo kaso mirando ku Pasku fin di aña ta drenta ku a reina un trankilidat. Nos ta habri nos nos telefòn ku bosan por Diskutí, interkambiá ku nos, ma bisa esun di Kòrsou. I tambe nos ta komprendé ku tin riba mesa awor aki un diskushon ku ta bai habri, sigur, en ta último palabra, kaminda ku gobièrnu a anunsiá ku entre otro e ta bai pone opcenten riba e vastgoedbelasting. A mi sa kon mi tin ku tradusí opcenten, pero en todo kaso ta un retribushon, un karga èkstra riba loke un rekargo èkstra ku e hende ku ta doño di e di dos kas òf laat mi pone mas general pasobra industria ku hotel tambe ta paga vastgoed. Dus tur pagadó di belasting ku ta paga vastgoedbelasting, no esunnan ku ta paga grondbelasting, esunnan ku ta paga vastgoedbelasting ta por train. Si, nan ke pone un rekargo di, m'a komprendé, di trinta, sobrekargo di 30% riba e 4% ku ya bo ta pagando komo vastgoedbelasting. So bo ta pagando 4% bo, no? 4% dje balor. Si, oké. Pero en todo kaso, anto esei ta pa. E formula basa ke? Ke men di e 2000 ku bo ku bo ta paga awor aki 2000 bo ta paga seis seishent ariba dje. Si bo tabata paga 2000 pa aña na vastgoedbelasting. Bo ta paga 2600. Bo ta paga 2600. So ta 30% dje 2000. Si. Korekto, oke. Si bo ta paga 1000 bo ta paga 1300. Oke. Ya. Pero pa aña. Pa aña. Pa aña. Dus esei ta un un dje medidanan ku bo a komprondé ku gobièrnu di Boneiru a tuma pa bai generá mas entrada pa nan kaha. Awor. Ami mi tin algu ku mi ta komprondé si. Ami tin un pregunta. Mi sa ken lo por splika mi, pero tin un kuenta ku nan a sofra ma sobra masha miyones. Pasobra nan no ta gasta esei. Si. Awor, ta kon? Si ba sobra di mas. Ami lo a spera cu fin di aña aki nan ta bisa, tende, nos ta, nos ta, nos ta kita un tal belasting, pasobra belasting, tur hende sa cu ta Pasobra gobierno mester di sèn e ta e ta kobra belasting. Ja. Si no tin pakiko di kobra belasting No. pasobra un ta nada gobierno ta duna mi No. pa e por kita e sèn ei for di mi. Ta No. ta ta bisa e ta bisa mi en realidad tende pa mi duna servisio general Sí, mi mi mester di sèn. mester di sèn duna mi abo tantu di lokual ta drenta se kabó. Korekto. Esei ta impuesto. Korekto. Bon, awor, si a yega dje leu ei ku fin di aña bo a sobra di mas. Pasobra bo no a gast'é. Pasobra bo no sa kon pa gast'é. No tin manera di gast'é pasobra No, e ta desei. di mas. No, desei. E echo ku a sobra Dios di Hesus miho, pasobra nan a, por ehempel, nan a presupuestá ku nan ta asfaltá e Malo. kai. No, nan ta asfaltá e kai. Sí, pero nan a hasié. Nan no a hasié ke e sèn a sobra. Sí. Pero ta asina ku nan a sobra sèn, so nan nan a kobra sèn di mas. El a sobra sèn pasobra nan no a usa e sèn. Pasobra nan ta tin mester dje. No, claro, nan ta tin mester dje, pero ta usa nan usa, ta mal, mal gobernashon. Anto mal gobernashon Asina tin. si, ta mal gobernashon. Anto era esei nos a yega na e otro un punto. Sí, ta mal gobernashon. Ke men ku e gobernashon ku nos tin awor aki ta sirbi Ta anto? mal gobernashon. E no ta gobernando Si bon. pasobra si CFT ku ta kuida bo bo presupuesto bisa bo tende mi ta urgi bo gasta e sèn pasobra bo tine e sèn gobièrnu no ta un un Anto era banko. ke men ku aktualmente nos tin un gobièrnu ku na lugá di traha ta sinta ta sinta pleita hasi makako Si ei den. mi mi sa bo tin ku bisa e aktual gobièrnu gobièrnu a mal maneha pasobra e djesun miyon a sobra e aña 2018. No pero for di kuantu for di ki dia esaki te? 2018. Esaki t'ei No, for di esaki ta dos fin mil mart. diesocho? Mart, mart. Mart dje aña Aña, aki? sí. Aha, e, e, ke men un parti Ke men di e bo- mal gobernashon tabata den su man. Sí, ke men bo tin ku bisa kon gobièrnu. Gobièrnu, Sí, bo oké. no wak kulo. Bon. Gobièrnu a mal manehá pasobra Sí. el a presupuestá ke te drecha kaminda di Rincon, e no a us'é. Ke men esei a keda. Aha. Dus E no e a hasi su trabou. No, e no a hasi su trabou. Esei, esei ta, Ok, esei ta un ok, banda. ok. E otro Pero e banda, ora e ei otro si tin, banda. si tin sèn di mas, lo mi bisa, wèl, tende, kita poko di e e impuestonan ku bo ta kastigando e pueblo kuné kaba. Si, pero kua? E e gobièrnu tin ningun impuesto. Mi no sa. No, pero si mi ta yuda bo, no? Kua, kua Mi ta, mi, gobièrnu? mi ta bai, mi ta. Pasobra esun aki nan a bisa klaramente ku ta gobièrnu insular. T'esun Sí, sí, ku ta sí. bai buta mas karga riba e pueblo. Sí, pero Dus, laga nos, laga mi adelantá bisa, no bin ke kuenta ku a mira kiko e resultado di dies, dies, dies ta ta ni nada dje kon ei, pasobra e biaha aki no te makamba, no ta, awe mainta m'a tende un, un, un kos no, ku m'a rabia Sí. masha tantu mes. Ya? Anto ta aki nan mes e kos ei a sosodé, n'e radio aki mes. Ok. Rolly ta puntra e kabei manteka na Hulanda tambe a participa den boso bailamento mira ki mi Den boso kiko? mi den un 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 disco ku nan a bin presenta anto na Hulanda Rolly a puntra e kabei manteka tambe a participa den e bailamento mi di e e si a si si e bi e no tin si e pregunta ta net contrario. E fer di oloshi tambe partisipá den e bailamentu, lo ta tin mundo lo a kima. Ya? Colón ta ta candela. Colón, no, Colón ta existí mas, e ora e por kima mas. No, pero ta keda así como. Pero mundo lo a kima. Ta berdad, no hacié, tio Rolly. No hacié mas. Bon? Ok. Bo si ta tenta wak ku tiene lia. Mi ke mi tin ku, bo sa e cosa ke ta basta kompliká. Feliciano ta bisa no. No papia di dies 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 pero ta dies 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 ta e causa di tur loke ta pasando aki. Pasobra no a splica e pueblo aki bon bon kico ta e consecuencianan riba tur tereno di dies dies dies. Mi ta bay splica bo bo ta spanta cos cu abo no ta sa y kisas hopi hende no ta sa. Oyente bo ta liña. Bon dia, señor Welman ta aki ta Nelly Anga, con ta cu? Con ta bay? Mi ta tende nos ta papiando tocante di e vastgoedbelasting. Ami ta un di esnan cu ta pagando vastgoedbelasting pa un cas cu mi tin na Boneiru. Un cas bo tin? Si. Pero bo ta biba den dje? Mi ta Ah, bo ta biba na Kòrsou. den dje. Asha, Mi ta pero biba ay, den Nel, dje sorry, ora sorry, mi sorry, ta na Nel. Boneiru, pero den momento ke ta bashí. Si. Awor ki ta pasa, no, si mi kompra de bon ke ben, mi tin ku bai paga un 30% di loke mi ta pagando aktualmente riba dje. Asina mi komprende, pero mi ta bai busk'é mas, mas sigur pa bo. Pero mi a komprende e op, nan ta bai pone opcenten di riba e e loke bo ta pagando akinan. Anto esei ta 30%. Ok. Awor, bo, den mi caso, m'a comand'é como cu si pasobra cu mi no ta inscribi na Boneiru, esey ta rigi cu mi mester paga e vastgoedbelasting. Importante ta pa mi haña esey, esey, si no ora mi ta bin skrijf mi mes na Boneiru pa yandiwari mi a sali bisa e problema. Como, como den de laatste? Abrir? Mi comprende de laatste, bisa. Bon comprende de laatste. E, e, e argumento ku a wòrdu usá pa ami paga vastgoedbelasting ta komo mi no ta bibando den e kas. Juist, Anto si. mi ta biba na e kas na Kòrsou. Hopi ta Korekto, mi ta korekto, bin si. skrijf mi mes e na Boneiru, anto mi ta sali for e problemanan. Yo comprende pasobra mi ta Si, pagando si, pasobra bo ta vastgoedbelasting paga ora ki no. vastgoed aki na mas. Si, pero Abrir? bo mester pone ku ta bo adrès na Boneiru ta e kas ei, e kas ku ta di bo. Si. Sí, e cas a bini, pero e punto ta di con nan a usa cu mi mester pagu'é pa motibu cu mi no ta ingeschreven na Boneiru. No, sí, sí, pasobra ta di dos cas. Pero e no ta di Awor dos tin cu paga cas, su mi na ta den, Kòrsou mi ta ahí? den, mi, mi no tin di dos No, cas pasobra na Kòrsou Boneiru, ta un no cas mi tin na Boneiru. ainda. Pero si e ta biba na Boneiru, anto e tin un di dos cas na Kòrsou, e tin cu paga? E no paga? No, pasobra Kòrsou te ainda no konosé No, e Kòrsou no konosé. Wel, vastgoedbelasting. esei ta e mesun kos tin ku konta pa mi, pero en todo kaso, E ora ei pa mi solushoná e problema mi tin ku bin skrijf mi es ora ei na Boneiru. Sí. Korekto, want er e bas kafé. Pero e mester biba físikamente tambe na Boneiru? Bon, segun mi, sí. Sí, e por skrijf en soto kier si biba. E por sí, pero e tin keda bai bin, bai bin sí, pasobra tin un otro lei ku ta bisa ku ta tantu dia bo mester ta. No, si, si t'esei ta yuda bo skap'é, pakiko no hasié? Mi ta bin biba na Boneiru januari, mi ta pensionado mi ta. No, pero, pero Nel, Nel, si t'esei ta yuda bo scapa esei, pakiko no? Si ley ta traha, anto e tin buraco den dje cu bo por usa, bo no haci nada malo. Sí, pero e punto ta cu mi a wòrdu, mi a wòrdu move di cashi pa muraya pa un cantidad di tempo prome cu mi a haña sa kico en todo caso ta mi mes a mi puntra, pasobra mi a ripara cu nan no ta manda cobra, dor cu mi a bay puntra mi a mi yega na comprende cu e mi problema ta dor cu e cas t'ey mi no tin hende a biba den, anto pero mi ta. Mi ta biba na Kòrsou, anto mi tin ku skrijf mi mes e ora ei na Boneiru, pa mi Korekto. ta pa sali di e Pa problema. bo sali di dje. Sigur, sigur. Ok, den kurso di januari nos ta atendé No asuntu. kero nos ta traha un programa ora bo yega mi su Ok, ok. Oh, Hopi si, nos danki. ta komo Bo así. mi ta sigui skucha. Mi ta apresiá. Danki Nes. Esei ta Nel Yanger for di Kòrsou ku a trese su punto di bista riba e. Ya, mi ta bai trese un hende di, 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 òf ora, ora Elvis ta bèk, nan mester por trese un hende di belasting, mi splika. Pero mi ke bin bek riba bo, Felicia. Bo a bisa dies, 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 no. E ta, e ta purba así rápido pa bo komprendé. Tempu di Antias bo ta tin dos, bo ta tin, bo ta tin dos belasting. Bo ta tin belasting ku ta bini den kaha di Boneiru, bo ta tin belasting ku ta bai den kaha di gobièrnu sentral. Na dies, dies, dies nan a kambi'é. Tur belasting ku tabata antes di di gobièrnu sentral ta bai pa Hulanda. Si, oye hende por papia awo. Nta un nochi. Tu cosa bon? Aha, si dal bai. Tene ki si mi a biba na Kòrsou no, anto mi tin un tereno bashí na Boneiru, mi tin paga vastgoed rei? Si, sigur mi si, si. Si. Wak, wak, pero bo, no, no usa, no usa e palabra vastgoed. E kos ta un belasting riba bo propiedat. Ah, ya, ya, ya. Anto ki ora bo ta paga e riba dje? Ora ku bo mes no ta us'é. E ora bo ta pag'é. Ora bo ta laga un otro hende us'é, bo, bo, bo tin ku paga. Òf bo no ta us'é atòl, bo ta paga riba dje. Por ehèmpel, ami tin un kas, mi tin un kas, pero e no ta riba tereno propio. No, e no riba niun kas riba dje. No, no, skucha, ami tin un kas, e no ta riba tereno propio, dus mi no ta paga vastgoedbelasting. Mi ta paga grondbelasting. Ah, grondbelasting. Sí. Si mi, si mi sali fe dje kas ei, bai biba den un otro kas, e ora ei sí mi tin ku paga riba e kas ku mi a laga atras ei na hatu ku mi ta, ku mi mes no ta biba den dje. Pero e tereno ni un kas ei dje no. Juist. Bo komprende? Sí, sí. E ta, e ta kla pa bo asina ei? Sí, sí, sí. Danki. Sí, ta, wak, atrobe mester sigui duna informashon pasobra belasting no ta un kos, Feliciano ta bis'é simpel, pasobra e ta simpel, pero e manera ku nan ta kobr'é ta hasié kompliká pa e hende simpel komprondé. Des ora mi bin bèk na Boneiru. Boneiru ta kobrando awor despues di dies, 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 e ta kobra erfpacht ku no ta belasting, lag'é un banda. Mi ke splika tur hende, no, no laga niun belasting kantor bin kobra bo erfpacht pasobra e no ta belasting. Ta huur, ta un huur bo ta paga pa bo tin e tereno pa bo traha bo kas riba dje. Esei ta un. Pero loke ta kobra bo awor kita, e ta kobra bo logeergastenbelasting, dus ta e turista ta pag'é. E ta kobra bo autohuurbelasting, ku ta e turista pa gran parti ta pag'é, so e nos mes ta huur auto akinan. E ta kobra bo grondbelasting, esei si ta di Boneiru di nos mes. E ta kobra bo ABB. No, ta bin pa Boneiru. A bin ta Boneiru, no si ta bai afó. Ke men e e retribushonnan ku Boneiru ta kobra, ku e mes ta bini den su ka, segun nan ta monta 23 miyon, anto anto bo tin reiniging, reinigings, Selibon tambe ta kobra, etsetera. Segun mi ta bintitres miyon, di kual dies miyon ta algu na belasting. Bon, riba e asuntu di toeristenbelasting m'a komprondé ku tin ocho miyon riba kaya. Dus, ora ku nos tur ta sostené nos gobièrnunan ku a laga traha rapòrt i diversa bisa ku e e e vrije uitkering ta muchu abou, Hulanda, di un of otro manera, pasobra dor ku ta nan ta responsabel pa Boneiru, ta nan ta drenta den bo kushina finansiero wak, ta nan tin CFT pa kontrolá bo begroting, ta nan sa kuantu sèn bo tin komo gobièrnu na banko, ap aparentemente bin bisa tende, bosan ta pidi mi pa subi sèn, pero bosan tin masha hopi sèn riba kaya, kuminsá na kobra nan, anto djei nos ta bole wak. Bo esei ta un, su ku ta riba kaya. Ma komprende tambe ku Hulanda bisa nan tende, banda ku bo bo tin sèn riba kaya, bo tin hopi otro kaminda pa bo kobra sèn. Por ehèmpel, bo ta kobrando awor aki e turista ku ta yena nos lugá tur dia, kontentu pa taksista, pa tur hende ta biba, nos tur ta kontentu, Pero e preshon di e e krus turismo riba henter bo infrastruktura ku ta subi bo gastunan komo gobièrnu, bo ta kobrando dos dòler pa kabes pa tur e turistanan ku ta bini, siendo ku den region tur otro isla ta kobra te máksimo shete dòler pa kabes. Dus kuminsá kobra nan tambe un tiki mas, bisa di dos hasié, bisa kuater hasié sinku. Asina ei tin segun e Hulanda a bisa nan tene tin mas kaminda ku bo por kore. E ora ei nan a bin dal riba vastgoed. Anto si pasobra e vastgoed ta mará dor ke tur ta bai Hulanda nan a krea e sistema di opcenten anto nan a bisa hey ei tambe por gana sèn. Ke awor si nan ta bai dal e yu tera nan e por desi pasobra e vastgoed si ta djaki ta pag'é. Anto riba esei nan a kaba bisa ori nan a pone nan a pone 30%, anto bisa si nan ta usa pa pa piskadó, pa kunukero, pa spòrt etsetera. Atrobe tur kos por den un den un pero bo mester hasiendo manera responsabel i tresé den un un laga bisa den un diskushon mas amplio den komunidat. Oyente bo ta na liña. Nochi, Montari. Bon yanga. Dal bai. Basta dia sin bel bo, pero mi di awe si mi ta bel dor ku mi ta skuchando e programa i nos no ta yega kaminda ku nos mester yega pa bo yuda pa nos yuda e hendenan. Dikon? Pa motibu ku unu e parti di e turismo, e belasting di turismo ta bisa di dos dòler ku por por bira sinku dòler, gobièrnu No a bai riba dje esei tòg, el a bai tòg riba e pueblo, e vastgoedbelasting. Awor dikon Boneiru tin ku bai riba esei kaminda ku tin muchu mas sèn di e turista ku ta drenta ku e sèn ku e 30% ku e ke mata e pueblo kuné. Esei esei ta mal maneho. Esei ta un un di nan mal maneho, pero e otro, ku mi ke men di e e belasting ku nos ta paga, ku lokual, wèl, tur lokual ku gobièrnu ta saka awor aki nochi, politiko bo ta, bo lanta den politik na Bonaire aki, niun no tin e know-how pa hasi ningun di e beleidsvormen ei. Ami ta ami ta bisa ku boka grandi paso mi tin dos 2006 mi ta gina mi yega mira i ora nos tabata negosha tambe ku tur e politikonan ku ta tin nan nan kuminsa negosha niun por skibi un karta niun no por skibi un niun niun no por skibi un karta na drechi. Bo komo awor ta kon por ta posibel a kuminsá sali tur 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 sorto di belasting pa pueblo kaminda ku nan no konosé e palabra ku yama beleidsvoering, beleidsvorming, beleids tur kos, maneho, forma di manehá, tur nan no no konosé nan kon unda di dónde ku nan ta sali. E makambanan ta hasié anochi pa bisa pueblo. Bis'é pasobra e gobierno no ta sirbi, e gainan ei ta tirbe para nan ta Bo ta Osa bisa. bo nos tur sa dog. Ya. Awor e Bon, e no ya no, e bisa punto si ta bisa ku ami nan. ku bo sa. Pero si e pueblo ta vota pa nan ki ki ami ku bo por hasi? No, pero bo tin ku bisa e pueblo, pero e pueblo sa, Ainda anto mas pa tantu. pa otro bia no. Ya. Bon? Ya. Bon, bon mi ruman. Danki, Pero, danki. se, Si, bon, se. Pa kuminsá, segun mi, atrobe no mi no ke no ke kuminsá drenta den diskushon negativo ku Boy tampoko pasobra no ta nesesario so Boy tene bon intenshon. Pero pa kuminsá skibimento di karta di riba nivel tékniko un diputado nunka ta skibié, ta su ámtenarnan ta skibié p'e. Loke si mester ta mester tin konosementu. Por ehèmpel nan a pone un kos dilanti dje en firma kos si esaki e ta firma. Oyente bo ta na dia. Nochi bon tardi Ever Zaragoza. Kon ta bai Ever? Sea bon. Tende ki ta pasa ke awor ki mi tin ku duna un aplauso pa Boy Yanga no. Si. Anto esei ta pa kuminsá pero pa nos sigui Mi ta bolbe ripití un bia mas atrobe pasobra mi sa ku tur hendenan ta rabia ku mi pero no nada. Nos, pueblo sin bèrgwensa ku ta vota pa kos, tin ku chup'é lemb'é mientras tanto ku nan no lanta bèk pa para e payasonan. Mi ta yama nan payaso pasobra ora ki tur tres ta tuma lès di burgemeester òf di wethouder di kiko ku nan a bai hasi Hulanda ei, un tin ni un. Pasobra si un kos pasa ku un nan mester tuma un kos. Leu mas esei. E kuent di balansa no wak. Ami no tin niun di e propiedat ni nada di ku nan di paga, pero mi ta sali na fabor di e pueblo di Boneiru. No ta posibel ku bo tin hopi otro mogelijkheid, komo ta bisa? Sí, posibilidat, posibilidat. Posibilidat, pero bo no ta hasi uso di eseinan, bo ta hasi uso nèt Di e kabuya pa bo horka e pueblo kuné. Awor mi ta mira no, si e pueblo aki no ta mira awor aki ki ta pasando, kiko nan mes a hasi ku nan mes tambe, anto ta ki dia nan ta mir'é? Anto nochi mi tin ku bini no, awor aki ta ora pa bosnan tambe komo sindikalista ku kon aki sera kabes, papia kende nan aki, buta un wèlga general riba e lugá aki, para e gobièrnu aki Buta un strepi, bo sa kon nan ta buta pa grens? No, na na Alemania nan ta tin oost ku zuid ta tin un muraya di Berlin. Sí, oost ku west. Oost ku west. Awor mira aki, mester buta un muraya entre di e abuso ku ta tumando lugá anto ku e hende, e pueblo ku tin ku wòrdu salbá. Kèmen nos tin ku hasi un kos awor aki, sea ta na bon o ta na malu, pasobra awor aki si ta birando dimas ku e gobièrnu. E koalishon di drecha prepará di trai kortina ku boi mesa di nos hefe grandinan ka bai bai waya ku ku kos ei. Nan tur pueblo tin ku lanta awor aki kontra nan. No laga yanüari yega ni nada. Awor aki promé ku Pasku mester para hendenan aki pa nan sa ku nos no ta aseptá e abusonan ku nan ta bin kuné aki. Masha danki. Danki Iber. E e e e awe nos ta ilustra e banda ku nan ta kobra pero siman otro siman mi tin un hende di di sociale zaken esei ta e e e spel ku ta wòrdu hunga no. Kòrda bon sociale zaken lo bin otro siman i nan anunsi'é kaba nan ta bolbe subi suèldu minimo nan ta bolbe subi ònderstan nan ta bolbe subi penshun di behes ke men otro banda nan ta bisa bo si pero nos ta Yudando e hende ku ta di menos rekursonan. Aki men ta un balansa, pero manera Boy a bisa, si bo tin un maneho kla, eksplísitamente ku e pueblo ta mira, e pueblo ta mira e ora ei bon kiko bo ta hasiendo, pero ta parse ku ta, nan ta bisa bon papiamentu, dal saka vla, no? Awe mi ta pensa un kos mi ta hasié, mañana mi ta pensa un otro hasié, dus no tin un struktura ainda pa nos bisa bèl ta aya nos ta bai, ta aya nos ke yega kuné. Ta esei ta pone ku Kada medida ku tuma, sea ta na fabor di e pueblo òf kontra e pueblo, ta lanta diskushonnan den nos komunidat. Oyente bo ta alia? Sí, Rashi, bon tardi ku Remy Ellis. Remy, bon dag. Totalmente, bon, totalmente kontra e sistema bèrdat ku gobièrnu ke bai introdusí e bahi awoki. E koe nos mester wak masha bon. Mi a yama kaba un par di hende pa nos kuminsá move. Mi papia ta meu Clark, mi por yama Osebo pa boso ta por senta na mesa hunto pa ban hasi cos aki un cos serio pa boso gobierno na su streef. Bo ta papia di e vastgoedbelasting? Correcto, si. Aha, ok. E cos nos por bay introduci nada pa riba pueblo aki. Elvis a bisa bon cla, e no ta mishi cu bat money di pueblo. Correcto. Awor ke bo mishi cu bat money di pueblo. Mi a yama e mes tambe yera, pero mi no a contesta ainda. Awor el a mishi cu e pot money, te mishi cu e sacu. Alif? Mi di abuela mishi ke potmoy te mishi ke saku. Yo laga mi ke potmoy. Tende aki. No, si. Um, wey numero, ame den fundacion wey numero, hopi aña pasá. Tin ay na sen pa deporte. Mi sa wak cuando sen ay na tin algo ki ku nan por los pa yuda kaminda ku mester por yuda. Remy, Remy, hala bo boka un tiki for je telefon, so for mi ta zona skerpi, si dal bai. Ok, sorry. Asina ei, hopi bon. Si. Esnan ku Fundashon Wega Number ta tin ahí tambe ku ta eigenlijk por yuda den e parti nei ku ta sènnan mester pa yuda sea ta deporte òf sea ta piskamentu. Tin un parti di Fundashon Wega Number ku nan por usa e sèn ahí pa hasi e lokualnan ku nan ke hasi. Bo a komprendé. Bo komprendé anochi? I mi ta hopi mal kontentu kon e sistema pa bolbe mishi ku e saku di pueblo. Mi no ta eens kuné. No, mi ta eens. E nuebe miyon ku nan a haña ai, òf ku nan tin di reservá, ku nan a keda sin usa ai, nan kuminsá ta papia di esei promé. Sí. Kuminsá papia di nuebe miyon aña anto despues dje ke no ta yega ainda wak otro kosnan pero no ku no ku bo ta mishi ke por tuma hende pueblo asina aki atrobe. Mi a komprendé bo. A Anto pa nan kuminsá bota otro trabounan kuminsá kana den pueblo, kap plugnan. Mi a papia di dje kaba e ramanan ku tin na kaminda Tolo ku kaminda Djabou ku hopi kaminda mas tur na rama. Gobièrnu buska modo di atendé ku esainan. Mi a komprendé bo. Kuende keda maha kuende Blue Destination ku ta bon si por ta. Pero kon nan mester bin despues. Yuda e pueblo awoki, anto Blue Destination otro kon nan bin despues, ku kloaka, ku tur e bainanan ei. Popo Morales, Popo Morales mester tin un master plan di kuater aña, so ta kuater aña bo ta sinta. Si, no, pero tin kosnan chikitu ku pueblo ku sa ripará anochi. Korekto, e kosnan ku chikitu. Ami ta duna nan chèns, tur chèns ku mi a bisa e kabesante mes di partido ei, duna nan chèns, pero ya kaba mi tin un bista kon kosnan a bai, ku mi por bai di akuerdo kuné, muchu kos a bai yendo malu kaba. Mi a komprendé. Bo tin kosnan bon, mi ta bisa ku no. No, bo ta Pero esunnan malu a a pasa bon. Mi a kuminsá, a kuminsá bira muchu hopi. Ta palabra. Mi a komprendé bo. Despues ora esun di vastgoed e aki ban wak e bon, ban spera gobièrnu por skucha su pueblo i wak nan buta man nan kurason to kiko lo bai pasa pa remediá e problema ei ku un otro sistema. Perfecto. Tin manera ku nan tin sèn, manera nan bisa ku nan a sobra nuebe miyon, tin fundashon wega number ku por duna nan un yudansa pa nan drecha ku ta waf i piskadónan ke drecha. Sèn na Fundashon mes por yuda ban drecha waf piskadónan ei ku otro rekesitonan ku nan ke hasi. Sí, ta ta tre awor ta tres waf ta tin problema. Ta waf di piskadó na Playa Pabou, Chachacha Beach, waf na Sorobon i piskadónan ta yora pa un slipway. Pasobra tin kaminda pa Masha dia ku mi pa mes boto. a a su traha asuntu ku Sí. e meneer Delanoye a papia un biaha di biaha Sí. ku nan ta nin duna atenshon. El a papia un biaha ku diputadonan te einan a kere. E koi tambe ta un un problema grandi. Papia anto despues djai e follow up no ta sigui. Ma komo di. Delanoye a hasiendo su best. E papia ku gobièrnu pa nan bai yega un solushon, pero no tin solushon. E tin otro siman den programa, nos a tende kon leu nan ta. Ay no, e keda mesun ku anochi. Mi konosé e sistema kaba. Yama si, pero bon e den bo programa, ban spera ku tin kosnan positivo. Nos no por hasi otro, nos por nos por ta e kon ta bisa e medio pa nan sigui bisa kon kos ta pa spera ku e bos ta yega. Korektamente, ban spera. Bon. Un saludo, Danki, bon felis weekend. weekend. Anto forsa pa bou ei, basa basa tende ku tin atenshon pa bosan kompania tambe. Sí, mi a skucha bo a papia un rati ku e meneer di sindikato di Kòrsou. Sí. El a bisa el lo tuma kontakto ku e meneer Pourier. Sí. Lokual mi tende pa papia kuné tambe, so mi skucha mi skucha bosonan, ta un bon logro segun mi. Sigur, Pero sigur. e logro mas mion ta pa e trahadónan tin nan seguridat di trabou ora yanüari abri. Pero sigur sigur algu bon bon negoshá. Ku trahadónan tòg ta bai haña basta un kos bèk di lokual nan ku nan a spera. Anto aki na Bopec tambe mi ta spera ku nos lo yega na un komplimentu i ku gobièrnu di Boneiru huntu ku PDVSA ku eseinan ku nos por logra mantené nos kabes riba awa ku te ainda ta ei pero ku nos no sa e futuro direktamente. Korekto. Nos tur ta hasi nos bèst, kada un na su manera. Danki Remy. Nos tin ke traha ku animo si. Si, esei tabata Remy Ellis ku a trese. Bon, en bèrdat e bo ta mira ku nan a mishi ku un kuerda ku tòg ta hasi doló, kaminda ku tanten ku bo ta kobra e turista ku ta hasi uso di nos isla. Nos isla ta bunita, anto mi ta kere fei tempu di Puriey den aña nobenta e liña tabata ta laga e turista paga pa e produkto ku yama Boneiru i spar bo hendenan. Awoki nan ke mishi tòg un tiki ku e pasobra ta bin esun di gasolin tambe. Oyente bo ta liña. Oyente bo ta liña. Sí nochi, ta Nel Yang un bia mas. Sí Nel. Tende, mi ta hopi kontentu di tende un amigo manera Remy Ellis ta reakshoná, pasobra mi ta kere no ku nos komo boneriano, ami ta papia sigur sigur komo un di nan di diaspora, mi no ta bibando na Boneiru, pero mi forma di pensa di despues tantu aña aki na Kòrsou, m'a sòru di a Invertí pa ora ku mi yega na un edat di penshon pa mi regresá bèk kas kaminda ku mi a nasi. Anto esei ta mas o ménos kumpli ku deseo di mi grandinan. Awor ki a pasa? Den pasado mayoria boneriano tabata traha nan kas bai traha una parti di mundu bin bèk nan tin nan lugá ku nan a traha invertí den dje pa nan yega bin disfrutá di nan bida. Awor ku bo yega ora ku bo ke bai bo lugá, ta pone yen traba awor. Te esaki ta e konsekuensianan despues di dies dies dies. Anto nos hendenan na Boneiru mester realis'é koki. Sigur sigur. Nan mester realis'é. Anto ta nos ta esnan ku ta kulpabel di a aseptá pa a aseptá tur sort di kos riba nos, anto awor ku nos tin ku chup'é lemb'é. Anto mi ta kontentu ku nos no mester bira Emocional den sentido ki nan pero nos biba bisa cosnan manera nan ta haci. Sigur sigur. Nos pueblo no por sigui carga mucho cos mas riba nan. Sigur Nos sigur. mester biba ke realidad ey. Ja. E Boneiru cu nos ta biba den tin yen rapport cu worde skibi pa e mes Hulandesnan cu nos ta bolbe bisa nada contra pero nan mes ta papia di e pobreza cu tin riba Boneiru. Sigur no. Anto nos komo mandatario, nos komo politikonan, nos mester sinta na mesa bisa nan tende e koki nos no por asept'é tòg. Ja. 100% di acuerdo Nos cu bo. mester calma riba mesa te aki nos pueblo yega, nos no por sigui mas. Ja. No papia cu mi cuenta contra Hulanda, no! Nos a sinta na mesa papia respet mutuo un pa cu otro, toch? Sigur, sigur. Anto te koki ta pone cu e pueblo ta yega un caminda cu ta desespera y ta bisa mi no ta vota mas. Ja. Anto nos hende nan mester sali papia, manera mi sinta scucha mi brother Remy ora mi a gocia un molo mi di mi tin cu yama bek. Sí, hopi bon. Pasobra mi pasobra nos hende nan mester biba nan spiritu i realisá ku nos a konosé un Boneiru, nos ta bayendo dilanti sigur sigur nos ta apresiá ku nos ta den Hulanda, pero nos no por sigui raka pluma fembra kos ku no tin pluma nochi. Bo ta komprendé ki mi ke men? E balansa no tei. E balansa no tei. Anto nos komo polítiko mester bisa tende. Nos a apseptá pa nos tin djesun puntonan di akuerdo pa nos ban logra den e próksimo kuater añanan òf 2020, bintidos, whatever ke ta, pero nos ta sigui vigilá djaserka kon e kosnan ta kaminá. Pero e punto ta ku no mester hasié den un manera balansá ku mi ta mira adelanto, además bo ta wak kiko pueblo por aportá. Pero e por sigui asina kiko ta belasting ketu bai anto bo tin anto hasi nos hendenan mas pober ku nan ta. Ya, esei ta bèrdat. Un ora ku nan a introdusí e vastgoedbelasting, no hende no a sinta ketu bisa manera bo a kai bisa pone den konteksto. Wak, la'i bis'é asina aki. M'a komprondé ku e vastgoedbelasting a bini pa kue e komersiante ku tabata echa baina ku winstbelasting. Ta tin dubbele boeking, e ta dos boekhouding en ta paga. Oké. Pero ora ku bo ta bai kòrta un un karni. Bo mester sòru pa bo no habra ka e otro. Ke men, Claro si, ku si si. bo tabata konosé kultura boneriano, manera bo a splik'é, Exactamente. bo a bis'é korekto awor. E boneriano, Boneiru tabata grandi, e ta sali bai afó, manda su sèn pa kria su famianan, pero den mesun ora tambe tabata poko poko traha su, su, su bohio pa dia e kaba na Merka, unda ke ta, e bin bèk su kas. Claro, Pero no e, esei no e, tabata no, nos kultura. pero no hende no a pensa riba esei. Sí. Un hende no a pensa riba esei anto ora Hulanda, hulandes ku bo mester ta sèn ta konta pa nan, el a kue tur hende den un bònchi no. El a kue komersiante ku ku no komersiante. Ku pueblo ta vota p'e si nochi. Wak, mi sa. Ta nan ta esnan ku ta risibí voto den pueblo, anto bo tin ku papia na nòmber di bo pueblo pa realisá ku esakinan si ta dimas No. No. A komprendé bo. Dia ku nan a kuminsá ku vastgoedbelasting, ta tin un hende piskadó ta bisa mi, tempu ku el a traha su kas, el a paga mas bisa binti mil florin. Pero el a logra cu amigo bo mester sa cu e ta bay, el a traha un cas di tres camber. E hulandes ta drenta con sinta den su cas, e ta wak, e ta conta e vierkante meter bisa e cas aki ta bal, di ripiente bisa e ta bal doshe mil. Punto. Anto riba e doshe mil e ta cobra bo vastgoed. E ta busca drechi cu ta cu mata, cu ba mata un cabrito, pone un sobe pisca, cu ta amigonan a bin hunto. No, e ta bay, e ta conte keihard. E ta bisa tanto vierkante meter e cas aki ta abou di un dak. E prijs ta tantu, e ta tantu, e ta taxer ei. Manera mi a bisa, nan ta taxer ku Google Earth. Anto Google Earth, si bo ta pone bo auto bou di un tent, ora e mira riba e ta mira e dak, e ta kere ta kas. Exactamente. Bo a konsiguié? Claro, esei ta resulta te antes, te antes nos tempu den nos grandinan ta na kunuku nan a traha nan pida bohia pa nan ta biba, e tempu ei ku plantamentu kos, tur e kos ei tabatin e tempu nan ya. Ya, korekto. Muhé no tene kuenta. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Danki, Del, danki, Del. Mi ta, mi ta, mi, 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 si, e ta bisa no hay mal que por bien no venga. E hecho ku nan a mishi ke Vasco ki a pone lanta e, e, laga bisa e drive. Perfecto. Bai kas i hei Boneiru ku e kas ei bendé ki mi tin ku hasi. Òf disidí ku mi ta bin Boneiru, pero tambe ta disidí ki dia mi ta bin biba to. Klaro, tampoko, tampoko, si, sigur, sigur. Ok, Nel, un bia mas danki, bo mester sa, telefòn ta abrí tur ora pa bo. No, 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 mi ta ei. Ok, danki. Esei ta Nel Yanga for di Kòrsou. Nos tin oyente ku nos ta purba chèk. Bo ta ei, oyente? Bia bo sa si bo a logra. Oyente, bo ta ei? Nos ta purba un ratu, poko poko. Bo ta ei? E tei? Hunga ku tur e konopi, un di nan bia pasa bo con con e ta sali. Ya, alo, alo, bo, bo tene? Alo, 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 alo. No, e tei nan? Bo, en todo caso esei ta un hende ku a purba yama ku fe, e, bo por yama riba e number fiho, yama riba e number fiho, shete dje shete, ocho dos shete tres. So, via di e celular e ta bai ferfelu. Sí. Bo no ta den aire, bo no ta den aire, pasobra e celular no ta pasa. Pero manera mi ta bisa e hecho cu nan a anuncia cu vastgoedbelasting ta bo, ya. Papia bo. Papia bo. Si, ok bon. Si, aki ta ku mi Marchena, no tin manda fi Hulanda aki pasobra mi ta volg e programa tur dia anto mi ta haña ku aktualmente Boneiru ta kopiando nèt e kosnan robes for di Hulanda no. Ban misa e asuntu di lei trafiko ku nan ke kobra but. Nunka nan tin kobramentu di but den lei trafiko na Boneiru ya. Ku tur asuntu nei. E asuntu di vastgoedbelasting no ya mi ta haña ku e asuntu por ehempel di puntenstelsel. No, ku barnan mester wòrdu kategorisá mas mihó manera mester ta, anto pa e kasnan por tin nan balor manera mester ta. No, anto bo por kobra mi mas sèn ku mi ku mi bario tin un puntuashon hopi mas haltu, pero awor aki e barionan no ta wòrdu kategorisá un tiki mas haltu ku e e balor di kas por subi, modo ku e vastgoedbelasting por ta, ban bisa di un manera hustu kobrá. Ke mi awor aki nan muni bisa si bo tin un kas ku ta den un bario abou, Anto ora ku puntuashon abou, anto ku su balor ta abou, ya, bon, bo ta bisa oke, bo ta probecha awor aki ku paga ménos belasting. Pero awor ta bin sosodé ku balor di kas ke ta abou, pasobra mi ta den un bario ku ta abou, puntuashon abou, anto awor aki bo ta bin esaki tambe aserka ke men di e kos ta un kos hopi inhustu, ya. Anto mi kier a bisa tambe, si, mi kier a bisa tambe e asuntu den. E maximo no di di cas no di cas duur ya aki ta Hulanda no un hende pa bo por huur un cas un particulier no bo mester tin tres bia huur de cas na salario na entrada pa bo por huur un cas ya ke men di ora bo yega na e maximo ku ku fundacion aki ta stella ora aki pa pa un cas 750 no mi ta haña ku ora bai koe koe teoreticamente ta un manera logico. E minimum loan na Boneiru mester ta 2250, ya pa un hende por biba. Un hende por paga un kas di minimal 750, e por sobra un 1500 pa por biba trankil. Ya, anto mi ta haña ku p'esei Boneiru ta kopiando tur e kosnan na. Ba tra, ba tra, ba tra, ba traha un rekensom korekto, wak. Si, pasobra nan ta bisa bo, bo, bo woonlasten por ta mas ku 30%. Ke men, si bo ke hay un kas di 750 dòler biba den dje, bo tin rason, bo bo entrada bisa 2250. Bèrdat? Sí. Oké, Sí. lo, loke nan, loke nan hasi awor, nan a bòlt'e. Nan a bisa, tende, si mi ta haña mínimo loon mil dòler, pa, pa, pa nos kon, pa nos kont'é fásil, mi gastu di kas no tin mag di ta mas ku 300 dòler. Ok. Ok, anto ki nan hasi? Nan a bisa si e kas ta bal shete shen sinkuenta, anto ami ta tres shen mi por paga, e kuater shen sinkuenta mi ta yena supsidi. Sí, ya. Ese, asina nan hinka e sistema di ot. Pero bo tin rason, tur dos sistema ta traha mesun kos. E uniko abo, ku, ku bo rason, bo a sali for di e máksimo preis, bai konta na e sueldo mínimo loke mester ta. Nan a bòlte, Sí. nan a konta loke e sueldo mínimo ta, anto bai abou kuné. Sí. Bo a comprende? Sí, corecto, sí. Sí, es decir. Esei mi a comprende i mi a comprende mi a comprende tambe ta dicon pasobra nan tin miedo cu e e doño di cas of e nan cu ta huur e cas ya ta haña e sèn anto nan no ta paga e doño di cas o nan ta paga Fundacion Cas Boneriano Sí. esei ta e problema ya. Sí, anto esun di bo esun esun di bo nan tin miedo Pa bai 2026 segun nan e ta rementa henter economia di Boneiru pasobra Boneiru ta bira ta bira mucho caro en por competi cu e islanan rondó e dje cu nos no ta di acuerdo pero ta esey ta nan motivacion nan ta bisa e doño di trabou of e dunador di trabou si e ta bay paga 2250 cu ta dos bia mas tanto cu e ta pagando awor aki na minimum loon e ta bay subi prijs e ta bay kico etcetera esey ta e miedo di otro manda. Sí. Awor, pero tin otro kos tambe, no? Tin otro kos tambe, pasobra, pasobra, pasobra wak, pa, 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 pa mi finalisá, ya, wak, aki na Hulanda, no, ya, un hende ora ke laga dirigí su seno, su entrada, ya, e, e hende ta haña, ban pone entre sinkuenta, un hende su so pará, no, sinkuenta euro pa setenta euro pa siman ke por biba kuné. Ke men ban pone un por shento ochenta euro un hende mester tin komo leefgeld ke por biba kuné, ya, esei ta ta wòrdu stipulá, ya. Ke men ora mi bai mira gastunan. E di kuminda na Boneiru ta sinku pia mas tantu riba kada artíkulo ku bo kue. Ta nifiká ku 250, 300 un mester aki na Hulanda pa por kome kuné para su so. Ya, ke men na Boneiru kos ta bira sinku pia mas tantu. Bo pone kuater pia mas tantu. Un mester tin 900 euro pa por biba salú, kome salú. Ya, anto antes mi ta pensa promé ku tur e gastunan ei bai baha, no promé ku nan ta bai laga traha e waf. Pa por risibí kuminda direktamente for di un waf internashonal na Boneiru, e waf di pa nan bai trenta kosta ora ki kas ta bai ta bai sali ta bai. Nos a bai wara kasi dies aña, sinku aña pa nan pinta e mapa, pa nan traha, pa nan bai renobá e waf, despues pa No, ke men di e koe ta bai dura asina tantu, ta p'esei tin ku subi e sueldo minimo na 2250, ya. Pa hende por biba normal, trankil kese nan. Anto otro bia mi ta bin ku e asuntu di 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 e puntuashon di bario ei, pasobra mi ta bin sinti kada bario mester haña su puntuashon a base di loke ku e por ofresé. Ke e tin un misa dun'é dos punto, ke den un bario ku kuater misa tin ocho punto, ke tin un station dun'é kuater punto, ke tin skol dun'é kuater punto, ke men ku un bario tin tres skol ya ta diesdos punto e tin. Ya barionan manera Sabadeco ku no por ofresé nada, no, mi no ta haña ku nan puntuashon mester ta haltu. Ya, si e bario di di Zapatero ke lugar na e kanti awa ta haña puntuashon alto pasobra nan tin e uitzicht ku tur e asuntunan ei, duna te meni pa pa motibu di naturalesa e barionan, e geografia, duna nan oke sinku punto seis punto p'e kos ei ku nan ta ofresé. Pero duna kada bario e puntuashon a base di loke e bario ta ofresé. Barionan tin sportvereniging, misanan. Stationnan, skol, sentro di bario, tur e kone, pa kada un e kone un bario mester haña un puntuashon, anto esei esei ta subi balor di kas tambe. Aki na Hulanda si mi kumpra un kas na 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 100.000 euro, despues sinku aña e balor ta subi na 150 dikon? Pasobra no ta bin traha un winkelcentrum erbij, no ta bin traha un buurtcentrum ku tur asuntunan ei. Kiko ta nifiká ora ki. Laga nos, mi mi ta mi no rabia ku mi ta kòrda si nos a pasa ora bini bèk den un programa otro siman riba riba e tema. Mi ta duna bo tur espasio pa bo papia ora tambe. Danki. Entonces aki ta señor Marchena for di Hulanda. E ta jammer ku nos por a duna mas espasio. Shona, nos a yega na final, laga nos bisa te djaluna ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.